Kōn ṃōṃaan ilo jiṃwin waan, ikōṇaan āliji bwe en polel an jabdewōt ri-alwōj kab ri-roñjake meḷeḷe kake. Naan eo in jej pojak in roñjake ej ṃōṃaan ilo jiṃwin waan. Naan in juon naan ebwe an ḷap, ebwe an buñbuñ, depakpak im utiej ilo mour an armej. Meḷeḷein naan in ṃōṃaan ilo jiṃwin waan ej juon eṃṃaan eo ri-jekjek, āinwōt ke jej roñ ke ṃōṃaan ilo jiṃwin waan, ej make kāālōt kain bōlbōl rot eo ej kōṃṃane. Ilo an jerbale bōlbōl in wa in ej jeki, āinwōt ad jeḷā ke elōñ bōlbōl ko, jokālōt in ej pād. Eḷaññe ebōd an kāālōt, ekwe, enaaj an wōt jerata eo. Ak eḷaññe ejiṃwe an kāālōt, enaaj an wōt jeraaṃṃan eo. Kōnke ilo jekjek wa, ewōr ruo naan rej pād ilo jeṃḷọkin kāālōt eo aṃ ilo kain bōlbōl eo kwōj kōṃṃane. Eḷaññe ejiṃwe jekjek eo kwōj kōṃṃane, ekwe waan kōjban eok. Ak eḷaññe ebōd jekjek eo kwōj kōṃṃane, kwōlukkuun jeḷā ke waan kọkkure eok. Innām men eo eaorōk ilo bwebwenato in, ṃōṃaan ilo jiṃwin waan, jokālōt eo aṃ ñan bōlbōl eo kwōj kōṃṃane. Naan in, ṃōṃaan ilo jiṃwin waan, ej pedped ioon mour an kajjojo armej eṃṃaan eḷaptata. Kōnke aolep eṃṃaan ri-jekjek rejāmin jekjek waan, ṃokta jān aer jekjek rej jokālōt kain bōlbōl rot eo rej bōktok. Āinwōt aṃ jeḷā ke, ak āinwōt aō jeḷā ke elōñ kain bōlbōl, juon ṇe aḷọk an jakad. Ewōr juon bōlbōl rej ṇa etan tojeik. Ebar wōr juon bōlbōl an ri-jekjek rej ṇa etan ṃwijitbọk. Aolep kain bōlbōl kein rej pād ippān juon ri-jekjek im ejeḷā. Kōn men in, eḷaññe ejiṃwe an jokālōt jekjek eo ej aikuji, ekkar ñan an watōk im kōtmāne bwe wa eo ej jeke en juon waan kōjbanbōn, ekwe, enaaj door ḷōmṇak eo an ilo bōlbōl eo an. A eḷaññe enaaj bōd an jokālōt, ekwe wa in enaaj juon waan kọkkure im ejāmin e wōt, ak e koba ippān nukun eo an. Kōn men in eaorōk bwe jabdewōt eṃṃaan rej jekjek, ren jekjek ioon naan in ṃōṃaan ilo jiṃwin waan. Men eo kwaar kāālōte ak bōlbōl eo kwaar kāālōte, kwōnaaj amāne. Eḷaññe eṃṃan, jeraaṃṃan, eḷaññe enana, jerata. Ewōr ruo naan rej ban jepel jān doon ilo mour an armej kōrā im eṃṃaan. Ilo mour an eṃṃaan ñan ri-jekjek, eñin ṃōṃaan ilo jiṃwin waan. Im ilo mour in kōrā, kōrā im ankill, naan kein rej uwaer wōt juon ilo aer jepel, im juon ej jerbal ippān eṃṃaan ilo mour ko aer, juon ej jerbal ippān kōrā ilo mour ko aer. Kiiō ṇe jen kajjioñ ṃōk lale. Kōrā im ankill ejjeḷọk oktak jān ṃōṃaan ilo jiṃwin waan. Elōñ kain kil ko kōrā rej kōṃṃani. Im e eo ej make jokālōt kain kilōt eo ej mour kake raan otemjej. Eḷaññe ejiṃwe an kāālōt kil eo ej mour kake bwe en juon kōrā im ankill, ekwe kil eo ekar kāālōte enaaj kōjeraaṃṃane. Ak kil eo ekar kāālōte ñe ebōd, enaaj kōjerataiki. Ejjeḷọk oktak jān jet eṃṃaan ro rej kāālōt bōlbōl eo rekōṇaan jeki. Kōrā im ankill ej kapilōk jabdewōt kōrā ro jined ipeḷaakin Ṃajeḷ in rainin kab taujin iiō ḷọk kar jān rainin, bwe jabdewōt kain eṃṃakūt ko ilo mour juon kōrā ej kāālōti, enaaj amāne tokjān. Jen waanjoñak ṃōk kōn bujek an kōrā. Eḷaññe juon kōrā ekōṇaan aleak raan otemjej, ekwe aleak eo an enaaj kaalikkar ta, jeraaṃṃan ke jerata ke. A eḷaññe ekōṇaan bujek, barāinwōt bujek eo an enaaj kaalikkar ta, jeraaṃṃan ke jerata ke. Kōn men in, bujek eo aṃ, kwe juon kōrā eo jinen aelōñ kein, enaaj bōk wōj ñan eok tokjān kāālōt eo aṃ. Ej jab barāinwōt ilo jekjek. Kwe juon eṃṃaan kwōj jekjek, bōlbōl eo kwōj kōṃṃane enaaj kaalikkar ñan eok eḷaññe waan kōjban eok ke, ak waan kọkkure eok ke. Naan in ejjab kāāl, program in ej bōktok ioon mejatoto ñan jabdewōt ro rej pād ilo TV ko, bwe Bwe kōj jen reilikḷọk ñan taujin taujin iiō ḷọk jān rainin, āinwōt ke eṃōj turn back the clock. Ak kōjepḷaak awa in ad bwe jen waaj ta ko ban iiō ko wōj rellōñ remootḷọk. Jeḷā ko an rūtto ro ad, rekar jab jet jeḷā rekkaddu im dik jet ña kiiō. Elōñ otemjeḷọk al an program in kōmeḷeḷeik armej ro rej roñjake kab ro rej aluje, bwe jeḷā kein ad ebwe aer kōllibak im ḷap depakpak jān ad maroñ meḷeḷe rainin im jān ad maroñ jeḷā. Wōn rein renaaj jeḷā kōn peḷaakin jeḷā ko ad, armej ro raar jitdaṃ kapeel. Eḷaññe jaar jab jitdaṃ, jenaaj roñjaki ak jejāmin meḷeḷe kōn repeltak ier. Innām naan in, ṃōṃaanlo jiṃwin waan, ebwe an juon naan eḷap. Ewōr juon naan in kapilōk an rūtto ro ekōn pād ilikin naan kein ruo. Ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrā im ankil. Kōnke naan kein ruo rej pedped im wawa ioon jokālōt an juon armej, eṃṃaan ak kōrā. Ewōr juon naan in kapilōk eo rūtto ro rekōn letok bwe en kakkōl eok ñe kwe eṃṃaan, bwe kwōn jokālōt kōjparok kain bwilbwil rot eo kwōj kōṃṃane. Eḷaññe kwe kōrā, kwōn jokālōt kōjparok kain bujek rot eo kwōj ḷōmṇak bwe eṃṃan me enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, rekōn kapilōk kāālōt in aer kōn juon naan ej ba, kōpopo ilo bojaṃ. Bwe eḷaññe kwōj jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe, bujen bujek eo aṃ enaaj kōjerataik eok. Ak bujen jekjek eo aṃ enaaj barāinwōt lewōj waan kọkkure ñan eok. Kōn men in, ṃool ke ewōr jokālōt ippād, eṃṃaan im kōrā jān doon. Āinwōt bar laḷ ko wōj ipeḷaakid ilo laḷ in. Jokālōt men in ej men in aorōk eo ñan juon armej. Ijoke jen keememej bwe jen jab bōk jokālōt in ilo ad anemkwōj ilo ejjeḷọk wāween. Jen anemkwōj in kāālōt ilo ad kōpopo ilo bojad bwe en jab mejaljallọk. Naan in kōpopo ilo bojad me ej kapilōk naan kein ruo, ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrā im ankil, ej pedped ioon ro rej jerakrōk im kōttōpar jān aelōñ ñan aelōñ. Koṃ kadik jeḷā bwe ewōr juon bujen aelōñ eo me ekkā ad ektake bwe eḷaññe kwōnaaj ir jān boj in im jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe, kwōj eo eo in jaiok, ejāmin āne eo im raan iaan, enaaj ḷak raan kwōj toḷọk jān āne eo etke kwaar jab kōpopo ilo bojaṃ im jitōñ boj eo bujen aelōñ. Ekwe ejja bar āinwōt ilo an wanlōñtak naan in ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrā im ankil ebuul an anemkwōj. Ijoke kwōn jab meḷọkḷọk bwe kwōn jab anemkwōj ilo ejjeḷọk wāween, ak kwōj anemkwōj ilo juon wāween kōjparok eo etiljek. Im rūtto ro raar bar loe im letok naan in, kōpopo ilo bojaṃ ñe kwe ṇe eṃṃaan ak kwe kōrā, bwe jerbal eo kab kāālōt eo aṃ en eṃṃan ñan kwe kab ñan nukun eo aṃ. Kōn men in, Alele program ioon mejatoto, ke ej jelṃae koṃ ri-alwōj otemjej ilo DUD in, kab ro rej roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ej kapilōk kōj wōj. Jekdọọn ta kwe, eṃṃaan ke kōrā ke, eḷaññe kōrā kwe, ekwe kōrā im ankil, likūt ikkōl ko, ak eḷaññe eṃṃaan kwe, ekwe lali bwilbwil ko rejejjet im jiṃwe me renaaj kōjeraaṃṃan eok. Ejja bar āinwōt ñan kōrā ro jined. Rūtto ro raar jab jebar in aijo im kini men kein ilo aer jajeḷọkjeṇ. Ak aolep men kein wōj koṃij roñjake me jej turn back the clock ñan e im bōkitok ioon mejatoto in bwe jen karoñ koṃ ak kalo koṃ, rej men ko ewōr tokjāer im ṃweiie laḷ in ad jān rūtto ro ad kab ri kōṃanṃan eo an laḷ in ad. Kōn men in, naan eo in, program in ekar kōpooje ñan adwōj roñjake ilo jọteen in ej Ṃōṃaanlo Jiṃwin Waan. Program in ej kapilōk eok eḷaññe kwe eṃṃaan. Jojo kōjparok ilo aṃ kāālōt kain jekjek rot kwōj kōṃṃane. Im eḷaññe kwe kōrā, ekadik mālij ad roñ ke kōrā im ankil, kil ko wōj rej pād ippaṃ. Kilen kōjeraaṃṃan kab kilen kōjerataik eok make rej pād ippaṃ wōt. Men kein rej jiṃor karreilọk kōj wōj ñan adwōj meḷeḷe ta eo jen kōṃṃane ilo rainin. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe naan kein ruo me reban jepel jān doon kar lukkuun naan eo program in ej bōktok im karoñ kōjwōj kake ej pedped ioon mour an eṃṃaan bwe jabdewōt eṃṃaan rej jekjek ilo laḷ in ad rainin bwe kōṇaan jek laḷ in aṃ bwe en juon laḷ eo kwōj kōtmāne bwe enaaj jeraaṃṃan ñan eok. Ekwe, kōboboḷ bojaṃ jeṇe. Māāl ṇe aṃ en jejjet ñan ḷam eo kwōj karōke bwe ḷam eo enaaj bōk wōt jeraaṃṃan ñan eok kab ñan ilju eo aṃ im an nukun eo aṃ. Ejja barāinwōt ñan kōrā, lale koṃ ar meḷọkḷọk liṃaro jinen aelōñ kein bwe ej bar wōr wōt iaḷ in kōboboḷ bojami ilo peimi bwe eḷaññe bujek ko rejjab jejjet an ḷam ko im kōl ko, ekwe renaaj kōjerataik kwe kab nukun eo aṃ, ak renaaj kōjeraaṃṃan eok ñe ejiṃwe im jejjet. Ewōr ad wōj kōtmāne bwe naan in program in ekar bōktok ej juon naan eo eṃṃan armej eo ej aluje, peḷḷọkin im roñjake jān program in ej kapilōk kōjwōj kake āinwōt ke tōre in an Alele pād ioon mejatoto bwe en letok joñan wōt an maroñ kapilōk kōjwōj ekkar ñan jeḷā ko ad. Ekwe, ejeṃḷọk bwebwenato eo me program in ekar watōke im karōk bwe enaaj wōnṃae koṃ kake ilo TV ko nejimi ilo jọteen in rainin. Kiiō jenaaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im naaj lale eṃṃakūt in bwebwenato eo ikijjien lōktañūr im ḷōṃaro nejin kōn kōttōpar eo aer ñan rear, part 1. Āinwōt ami kar roñ an program in likḷọk ilo jet minit remootḷọk, kiiō jej itok bwe jen lo peḷḷọkin ilo TV ko nejimi. Jouj im likatōttōt ṃōk im lale an eṃṃakūt program in kiiō. Ilo iien in program in ekōṇaan bōk iien in ilo ad wōj im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jar eo raar itok jān Wōja ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap im kajjioñ kōṃṃane kar wāween kōttōpar eo an lōñtakūr im ḷōṃaro nejin ñan je turrear in Aelōñḷapḷap. Āinwōt ad wōj kar lo ilo eṃṃakūt eo ej juon bwebwenato eo ekabwilōñlōñ. Im elōñ men ko jaar bōki jān bwebwenato eo kab eṃṃakūt ko an ikijjien an kar ḷōṃaro nejin lōñtakūr jibadek rear. Jaar lo bwe pokake eḷap ekar pād ippān Irooj ḷapḷap Jebro itok jān an kar pokake jinen kab kapilōk ko an. Juon bwebwenato eo ebuñbuñ im eḷap im ej ṃweien laḷ in ad eaorōk bwe en kapilōk kōjwōj ikijjien pokake ro jined. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er kōn bwebwenato eo eṃṃan wōt raar kōṃṃane ioon mejatoto in ak program in ear bōke ilo iien eo ke ekar lutōk kobban Alele 84 ilo gymnasium eo an Marshall Islands High School im kōjparok ñan iien in bwe jouj en lale wāween an kar eṃṃakūt. Kiiō ioon mejatoto in epād juon iaan ri bwebwenato ro ad im enaaj waḷọk ilo TV ko nejimi kiiō im koṃ naaj loe Mister Bremo Jejon jān Aelōñḷapḷap enaaj bōktok bwebwenato in Limanni Jekdra ilo TV ko nejid kiiō kōn men in program in ej rōjañ eok ṃōk ñan aṃ naaj jitōṃanṃan im lale wāween an ḷōḷḷap in jemadwōj kōmeḷeḷeik bwebwenato kōn Limanni Jekdra. Jouj im lale ṃōk. Kajjioñ. Program in kiiō. Roñjake, ña ij ba kōnnaan, kōnnaan. Kwōj jino wōt aō kōnnaan. Eñin ej eokbōj eo an ḷōṃaro nejin lōñtakūr ke raar kōttōpar turrear in Aelōñḷapḷap ijo rej ba je.